ima si manugalit si barando tabunan adorang so pasahaton akka si pasahatok kami macelas tuju dorohanami nunga saat kami tutu dipogun ni alama muna sesuai tu ulaun pada dato ditikyon imulan pada dato nina tahun macerin di kamunison las rohanami ang gia matutu sudi si pagiduta apala ditikyon tua mata pertinggan besay sai di sahapon di Batama tuhamuna naing pasaton nami ma ulus nagajang ulus nabidang doho si toro rabu tuhamu sudi akka pamurun nami dison ibotoku leku amang guruku saluhut itu ipenon si pasaton nami nang sudi ma ulus sehami dison dihatau pasama dohonoku mesita berdua main parlinggoman ni si borok di batado silihat tua tung sudi mahitaon di parorok jadi pasato dulu sama kami amang para musik nabi mangare di mahamu sudi akka amang guru nami akka lenami bere nami manang papu nami nalao si jalo ulus di son baik kau ma para musik nabi kami berkesibarani guru bersekali aguma nung guru mga turhoni ay majong musik na bar zon lawa pasatong ulas sabi yung paragurun na yun ko na lihat uhud ko na pasipasu atau pasipasuami do ko na don mga pelulus banda mama Habibe, nengroman lah humana madopang na saluk na hula-hula namin na to. Puso dia be. Dalani sa tanami mararupok ka muna. So nilo nila madua do nak sudah tinda puro nak sasakto palia. Nak sudah tinda uhum ng papero namin na sosalia. Tuglas maroha muna.
Najalo haroro namin kung di marajan yung longga. Oleh ate yang Atong dia muna parusin namin kung namin lang manampa hula-hula namin na tulog. Kasabay ko damang nalo musik na naho pa. dia sige ada beberapa misopo potong lo kayak ni Malaysia asal tekas binoto dia mahatana dia manirokna tekas maraja dia boru nami berbuah-buah asal binoto putri betul tahu betul tu kau gembala baguni tapi ya tuh dia bilang untuk selalu pernah mengalahka saya tu sih ada kota persaulian batu tu soalnya macam hata sekali hula-hula muna akan tu hula-hula nami laho mana paham usor dia be apalagi kemudian dipisahkan di pasar kami, sobat manarina, kadang mula, tanggung lima pemberian, tulas marohamna mencakuk kami, tanggung mula di bagai satu gol. Atau kalau kami rasa itu lah. Kami ada orang semua. Yang mula musim kami, kalau kami masa lalu raja di ulang-ulangan, asal menjangan kalau kodang sobat.
mendapat kamu. Tukso dia pinabasahan kami. So untuk menarinda badan muna datang lumuhin manang topi muna. Habang doon tipis na basahan kami. Last parahan na. Kaya muna perkusin namin. Kasabuhan kami laman dapat itong sinaja ni hula-hula namin. Kaya mga musik na nahubat. tulang nami langsung nimang na tulang nami tumuan na sa urbatua mau date madonon nami tu di batang panatakas do kami diamuna sa luhut na hulaw nami tulang nami doa kabaw nami potong di pamora di batang musya tano persalahani mangyaki pakai di tutuan ta na sa urbatua Bono siya kami ang kaburumu na si Bagwa di burumu. Bono tumpe holan. Songno dia ronami.
mamereng bakedi tulang nami si badua nami na sorbatuon bodo tu marok panarga di badan marsoba habi tu amuna sapur jari sapur jari sebajuju suatu pola panarida donang pertadi rumah Emat. atau maka tulang na basa akan na tulang na lagu tami ako kamu habi si badua ni buru muna pamuro muna surut na habi na pariban asa mangiyu ba na mangiyu ng tordinami mangiyu song na dua tulang nami na sa rumatuon sa matuna mauli bulung tuak karena mangiyu atau dia nami raja nami bawa tu song dia bina buta pasatami song dalam nami pasatok pisang sidong gitu amuna raja dulu nami so tu malah di godang na berbaik laswan yang katulaku dalam muna pertamiang mau nasang dia dapat na ujalai hami jumpa na rumilato karena mangiyu duwabi jaka dia nak nami di hela muna buru muna paromen nami asa horok dari buru pasogin so lima nang di tanah perserahan so lima na buta pasatami raja ni uru nabi saduhuna mau tu soni bagi orang nabi lapas
mula-mula nasi hukum tunggu dan sampai. Ya muna permusin namin. Nagporhat kami madabot ng karabas namin o ulo-ulo namin. Baik dalam ma. Dua tidak yang tio kita paduhana ban masih tio ulas pada umat kelas. Wapuhami mo kahatanoli hadalaringan na napilasa kuna tuhami mo na niya suhulon di ari senarion. Asa songo nino nina dua tutur nina duhur tio nina lode ya kana lode hadalaringan na pilasa kuna tuhami raja nami sayunang mainuba sayunang mainimose umadua halima asatin ni asa sisi eme sisi opresa mainyo tatu yokiong ya kana lode hadalaringan na pilasa kuna Raja nami, baca ko kabagan nami, talumong manang pagpagdiyon. Asa saat solo saat matubotian. Nunga saat acara motor di bagas sa stikyon. Delen may kamang ulong sa jalan gabihan. Nuay di surgo haso nangani inganan na duling gani. Mulia asarap do Jesus. Aku namai nama dapot ke sungguh
Huta bagaja dulu sanggup. Setabi madiamu amang nahu awalongi hami doman suh amat teraja inata soribada salu nama hamu hula nami marsok pahami amang tuamu 10 jari-jari pasapuluhun pusadaus si majujung baca haun kami jujur ngulu di damang nahu hawolong kami yon yang go opung nami ima opulisten marhasahotan ma tu boruri rajai manulang dua mayana konna opu pasaman dot opu nurdin molo opu pasaman ima nama ngalak buruni rajai buru munte gawe ru opungon anakna bawa sada dua buru molo damangon tubuni opu bagariang jala di basa-basahon no anak tulu bawa sada buru anak nomor 2 tubuni opung nami ima opu parsaulian silaban jala tubu damangon di tanggal 3 Agustus tahun 1444 jala marhasotan madamangon hira-hira tahun 1954 tubur ni rajai sibarani sian huta sosor sibarani jala di basa-basahon tu hatta ma dadanak di damangon kami tolu bawa dohot onom ibu tokum moding ma bapak damang nau haolonganyon di rumah sakit Minggu tanggal 20 sia September mulai sia 2024 toho jam pitu ia anak ni damang siakalan ima kami mai sendiri amani parsaulian mangalak buru sian anak buru ni rajai si manuk kalit sian huta pakap di basa-basahon tuhan tama dadana dihami 2 bawa dot sada pungu hami anakku nami tulu anakku si nomor 2 ima angginami Amazonia mangalak buru ni rajai sibarani sian huta sosor sibarani di basa-basahon tuhan tama dadana sada bawa obat ma nang guru punguma 5 anak ia angginami sini ama bapak sinesia mangalak buru sian buru ni rajai tabunan sian huta pahai di basa-basa tuhan tama dadana 2 bawa sada buru nami punguma 7 anak ia ibu tanami mai kangan ima nayentis marhamulia tu anak ni amang guru nami marga sinaga sian huta paranginan di basa-basa tuhan tama dadana berenami tulu bawa ibu nami si nomor 2 iba nailidis marhamulia itu anak ni amang guru nami marga simanulang sian huta si pornis di basa-basa tuhan tama 2 bawa opat guru bungu onopal ibu nami si nomor 3 nai mangiduk marhamulia ma tu anak ni amang baru nami
marga purba tuhuta siri-sirsi di basau Tuhan tama danak opat bawa ibu nami si nomor opat na Samuel mahamulia itu anaknya mang guru nami marga sian turi di sian huta Medan di basau Tuhan tama danak dua bawa sada bolu ungu tuluhan. Iboto nami si nomor 5 Ima Natio marhamulia itu anak ni amang boru nami marga sinaga Ima panggati ni kakakna iboto nami siap kanan di basa-basa tuat tama danak sada boru iboto nami si nomor 6 Ima Naigepa marhamulia itu anak ni amang boru nami marga Pasaribu ubuka Pasaribu di basa-basa tuat tama dana dua bawa dua kuma sudah kami dinoper ni damangon sian anak matulu baru mai tulu pahopu sian anak 5 bawa pahopu guru onom ibodoku onom lain nami 5 pahopu bawa 10 tulu pahopu guru onom umum sudah pahopu tulu kami belok pernile tujuan damang nawalangon iman abotang di jorota umum kami sudah opa puluh itu anak budi songon dihamu amang raja nang songoni inang soli pada dohot salutna hula nami mangido kami tuhamuna asa totok hamu kami ditanyakan muna asa ibu terapur nami totong di pasu-pasu hatta mangido kami tuhamu amang raja inang sori pada salut nahita na pungu ison molotung adon utang ni damangon idiki muluna radino kami lahon ng arap jalan molotung adong singirna ni damangon radino kami macarosa so ngani ma jujur ngolu di damangon nahwa oleh ngon ham secara singkat molotung pe adong nahurang pas majau jujur ngolu di damangon kami mangido maaf kuasa luhurna amang raja inang suri pada mulai hati madi Tuhan buat nama masuk-masuk ima soal sudah kuasa tamu. Mari, mari di Medan. Nungalau dengan di batu nadau. Di matata dia napi suruhan na tu banua gijami.
Borhaton manatahulungi amang opo parsaulian silaban tuinganan paradianan parsatokina tapasunan maruhata martangian nahoho mahita diinganan. Nama guru kita sekalian di Bagacoro itu mata Pak Borhaton makin mata opo parsaulian silaban 5 natahulungi tuinganan parsatokina di bagasan awal terohar kita salutna memang keluarga doa sesorot na tinggal dengan salah kalau iman tangian mahita Tuhan satu hata mengapuri sudah sesorot doa takkan penampan sudah asa margogo nasida jara margani teroha manau setahun nasong waktu nasida doa turiyata di bagasan tukion ala tahedada orang nalaho maharap niro wahita main uhud dohita matok mauliata tu di mata siala sahut pak obasio di domata na jumur no dimon sali nguluna somotata ni pangolion na tu di mata di ulau na jidalon mari patu honi bani mahiti aka ulau na tu tilon doh kuhuri ani hatai Kaibot mahatan itu hatan namadok imot tamu makan manguhon hamu napabuahon hatan itu batatu hamu ujung ni pagdala nasida makere kamu cara tiru hamu makapose nasida atau somon tadani horon rohanta tu sude keluarga dohot tanyan tatu di batan marepuna Laksianomma tapaporatan non tuinganan pada dia persatok kidani. Mari terima akama ujahama sang ribayat hidup ngulu parhuriaun ni situa sidaban mana opu persaulian. Dung merasotan amat tahun ima tuinata boru sibarani situa sidaban hatok do ibana gabe terjauh gabe sada penguda di tonga-tonga ni huria. Dengan do pakobosion ni amat tahun di huria. Nak akadi panugunugun nape mengajari situla minggu. Panugunugun tua kana poso tua karemaja nak akana poso buru asal ringkas per minggu jalak membentuk gabe sada seksi di tonga-tonga ni huriai. Di haringkason ni amat tahun totong do di jalo tugas laborati
gabe terjodoh amat tahun gabe sada bestu di tonga-tonga ni huriata saresot si manulang 2 periode namang hidup manusia walam matua amat tahun dung di 25 tahun pensiun ma amat tahun sian pamudaw ni huria alai hola gordo pensiun amat tahun alai anggo di huriat tahun boy dong amat tahun sada padugunogu mapari tahun paritan dauli naung di tahun ibana tohonan haji tuare totong do ibana marjamita di tonga-tonga huriat tahun dohot dondang mabuan akaseksi pada deon di gor ama jadi Tuhan amanani inanani mono songonipe secara ringkas ribayat hidup perhurian ni amat tahun upasat matuhita mau date gudang madihita salutna botima siang hari parhaladu ni huriat tahun parhaladu madok hata buas songo hata nadingkan delenang madok jalan menyambut pakuwasyo ni parhaladu sebagai tempat kiano amang saluna amu kilor kebesar kami siang habar haladu ni hurion dohot siang persauran sigaru ari di 2 tahun sangat kehilangan do agak amat sangat kehilangan diri pangalaman di pagkatayo do di persauran sigaru pari kehilangan dohari terlebih amang dot hamus na keluarga besar molo amat tau naung pensiun didik kinang salpui anggo semangat ni amat tau dang nahurang dang namoro bahkan jago semangat ni amat tau sian akka nang poso molo amat tau dan ka absen berminggu molo na poso arang doi kun arang do ulah pas berminggu tamai ka wadak melati bukan tempat kita pasai na toto mangalim hai pasuk di kita bu kita hai pasuk satu di satikyo mangudur hol dak kini ne tuatta tuagas dore tuatta somon ari parkuri di tua tahun alani dia mu amanami nami nama kawang yami mulai tegurang ma di pasar nami tu hamuna tubuh bima dia muna amanami kabulan duria suasana ina nami langsung ni amang pandita nang inang bibul pro mulai tegurang ma di pasar nami tu hamuna mulai di asunton dinam pinasapuna atamang dinam atatangiang kata kapasupasu tuhami sisa ada hasuto lubo bima tu pinot parni na tu anagyo angkiat na kasalupan yang mulia kamang inang asa macak ko matutulu berenali macak ko pertodion nami tujulan dari on asima ro ni tuhatay isapong may tuhami sa hasuto
Somon akan aleban na somar pakirimoni keluarga. Mauliake madidebata mabatomon asili rohana tumuli natoras namion marhiti-hiti hamamate do taihio di Tuhan Yesus Kristus. Didok hartani debata nunga terbodoh hamatian kebagasan hamana aido saido sorok ni hamatian jala patikido gugu di dosa martangian mahal alia mananu nadi banu akicang mangasakon holong di roham Uhud marningot pakokopon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hodo kami tujulong pasahaton arsak ni rohanami. Tidak hodo kami namarsak sadarion. Aladang jumolo marjumolo di doang. Saya bering jalan memahami salutna. Sudah anakon na tinggal kon di dongan nabion. Todim todi parbadia imam dongan. Mengapuli dohot margugui kon nasida. Asa tuntakas pos ni rohana sida di panubom. Tua katiki nadambo. Sumar pakirimoni. Orang bahitang rapat taruhon lima opo parsaulian silaban daun fimolo barjungul siang tomatokata siang tomatongan ekodiata tuinganan para dianan parsatokinan alam ini harta yang batana man buli rohata saluhna dan mobil sendiri akan menopang si Soma dan keluarga Hidup di Yohanes 14 ayat 7 jalan laut yang mengadari di mana di kamu saya mulak doa mengarap kamu asarap kamu doa kamu jalan laut yang mengadari di mana di kamu saya mulak doa mengarap kamu asarap kamu doa kamu. Oma katani Tuhan Yesus lago aposto rohan yakka na forsea di bagasan ibadah asal moropedi talikon Kristus punguan yakka na forsea na ditanoon cara menaik ibadah tu baru agica takaso de lehon sada pakirimo yakka na forsea di ibadah ima paradi inganan
si Tuhan debata maho. Nauruar dohot lau bomot olat nyon rudi saleleng dilelengna. Sonang mamodom ho nama tuai nama radian siang pulau ni. Nani ulamu di hajol maun jalan namangimut ho tu surgo. Ade situa maulid silaban siatano do parmulani dagingmu mulak mai kabetano alai Tuhan debata namano paho dohot Tuhan Yesus Kristus na palohoko siya usa dohot todi parbadia nama Tuhan Tuhan uluan na soras kudari imamangaramoti orbuk ni bakem paima roh ari parukuni. Amen matua roa kanamate martehete Tuhani olat yon. Olo ninna todi. Asa maradia nasida sianak kagulau. Ay namamihut tu nasida wakanan mula nasida martahiang manta. Ale Tuhan debata manami nari parwa kijang. Odo debata napuna hami rudi sude ngulu nami. Salehon mahiras niroha di hami. Asa malas niroha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahatu tanganmu mantor di nami dohot daging nami. Asa unang hidu kami di ujung ni ajal nami. Salehon tor di bimanukunuku kami. Asa diramoti kami. Molo bulu sami rurani linggoman di hamatiane. Asimaro kami. Sai mahasuk mahamud Tuhasonangan na sundeng gani. Amen. Hehe domuse pamatakon sian tanomano. Haleluya
Haleluya. Rapi tamanok tangi ang aliyah manami. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Kolong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni torde parbadia ma. Madongani hamu saluhutna. Amen. Asal salo hami aroro yak kana makahulong yami. Bay damang ma.
siala haroro nami akamang do tamuinan nunga takasbe binoto nangkola sukunun nami be di haroro nami akarajani hula-hula rohami borumuna sude sahat tu beremu ibebere dohot adong do hubereng ibe pahopumu di sialani akarajani hula-hula tamahi tamadok muliate tomatta parringa basa di sialani akarajani hula-hula nunga taulahon ima ulaun ni paor saur matuan ni si matuan nami oppu persauliani di sialani akka hula-hula rohami akka borumu pelamu nang songonima sude akka paupumu mabuan pisang sitong-tongi ang dia matutulon na doon songonidok ni natutua ma akarajani hula-hula tonggima ahapota tarlumobi ma dihamu hula-hula nami di panarikon ni natuatuata opu persauloni bolo tumpe songono di haroroni hami aka boromu aka mangdo tamu kenang lasma rohamu lasma nang rohani tuata bisa apa nama tadi batama pas-pasuna tarlumobi ma dihamu hula-hula nami sidok budi ma hami aka gelengu mau lihat ma Siapuna raja ni paradata. Bolo di rohan nami siapuna ni hasuton. Langsung ba di rohan nami morunami. Om dengan pala martonggo hami. Lahu pasahatoro tuita sa luhna. Bardalam mamurunami. Soni na pangiran nami jo. Baik kamu jo lihat jo tu perjagaan. Roma hula-hula nami maneat. Si jalo tula topuk barga si bagari yang mutte. Walau mutulang, arong do ang gimuna merbegi. Kita marga bagari yang mute siapa morota marga silaban. Hula-hula nami si jalo tulang bona marga sibarani nami opu persudian doli Sleman